Jeszcze bardzo proszę o ciszę. Byłem u ciebie w te dni przedostatnie. Niedocieczonego wątku, pełny jak mit, blady jak świr, gdy życia koniec szepce do początku. Nie stargam ci, a nie. Ja uwydatnię. Byłem u ciebie w dni te przedostatnie, gdy podobniałeś co chwila do upuszczonej przez Orfea lirii, w której się rzutu moc z pieśnią przesila i rozmawiają z sobą struny cztery, trącając się po dwie i szemrząc cicha. Zacząłże on uderzać w to, czy takim miejscu, że gra choć odpycha. Byłem u ciebie w te dni, Fryderyku, którego twa ręka białości alabastrowe i wzięcia i szyku i chwiejnych dotknięć, jak strusiowe pióro mięszała mi się w oczach z klawiaturą swojej kości i byłeś jak owa postać, nim z marmurów łona niźnie kuto odejma dłuto geniuszu wiecznego pytaliona. A w tym coś grał i co zamówił ton i co powie, choć inaczej się echa ustroją, gdyż kiedy sam błogosławiłeś ręką swoją wszelkiemu akordowi, a w tym coś grał, taka była prostota doskonałości peryklejskiej, że jakby która starożytna cnota w dom odżywiowy wiejski wchodząc rzekła do siebie: odrodziłam się w niebie i stały mi się harpą wrota, wstęgą ścieżka, hostie przez blady widzę zboże. Emanuel już mieszka na taborze. I była w tym Polska. Od zenitu wszech doskonałości dziejów wzięta hymnem zachwytu Polska przemienionych kołodziejów. Ta sama, zgoła złoto pszczoła, poznał cię, żebym ją na krańcach bytu. I oto pieśń skończyłeś i już więcej nie oglądam cię. Jedno słyszę, jakby chór dziecięcy. A to jeszcze kłóco się klawisze o niedośpiewaną chęci i trącając się z cicha po oś, po pięć szemrzą. Czy taki mistrz, że gra choć odpycha? O ty, co jesteś miłości profilem, któremu na imię dopełnienie, te co w sztuce mianują stylem, iż przenika pieśń, kształci kamienie, o ty, co się w dziejach zowiesz erą, gdzie zaś ani historii zenit jest, zowiesz się razem duchem i literą i consummatum est. O ty, doskonałe wypełnienie, jakikolwiek jest twój i gdzie znak, czy w Fidiasu, Dawidzie, czy w Chopinie, czy w Eschylesowej scenie, zawsze zemści się na tobie brak. Dopełnienie go boli, on rozpoczynać woli wyrzucać wciąż przed się zadatek. Los, gdy dojrzał jak złoty kometa, ledwo że go wiew ruszy, deszcz pszeniczny ziarn ruszy, sama go doskonałość rozmieta. Oto patrz, Fryderyku, to Warszawa. Pod rozpomnioną gwiazdą dziwnie jaskrawa. Patrz organy fary, patrz twoje gniazdo, bruki, placów, głuche i szare.
Ojcze, patrycjalne domy stare jak pospolita rzecz. Brud, brud i placów, głuche i szare, i zgnutowy w chmurze miecz. Patrz, zaułków, zaułki kaukaskie się kajerną, jak przed Boże jaskółki wyśmigają przed półki po sto dbach zajął się ogniem. Zapłonął znów, przygasł znów, ja to widzę czoła ożałobionych wdów, kolbami pchanej znów widzę, acz dymem oślepiony przez garnku kolumny sprzęt, podobny do trumny wydźwigają, runął twój fortepian, ten co Polskę głosił, od zenitu wszechdoskonałości dziejów wzięto hymnem zachwytu Polskę przemienionych kołodziejów, ten sam runął na bruki z granitu. I oto jako zacna myśl człowieka poteranie zgniewanie ludzi lub jak od wieka wieków wszystko co zbudzi lub jak ciało Orfeja. Tysiąc pasy rozdziera go w części, a każda wyje nie ja, nie ja. Zębami szczęści. Lecz ty, lecz ja, uderzmy w sądne pienie, nawołując, ciesz się późny wnuku. Jękły głuche kamienie, ideał. Sięgnie.